Lady Apostle. Amen. Mama Nsibande. Jesus. The Archbishops, the bishops, all protocol observed to the side. Bomama bami nonke, bomama bami, bomama bami nonke, bomama bami nonke, intsha nonke, abaholi bonke. Bangatholi ngapha omama nonke. Program directors bayathoba, niyababona. Ungabe usafunda ifoni yakho, yimi ngeke ngifuna ngibhekile. Ninaso kabuhlungu. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle lenkosi uJesu. Hallelujah. Ma-Full Gospel, ngibonga namhlanje ukuthi sihlangane la ne-witness. Hallelujah. Ngijabule ngendlela emangalisayo. Next week siyohlangana nje. Kuyilokho ngithi. Haleluya. Ayi bazalwane bami, ngibonge kakhulu, ngijabulile ngenxa yesikhathi nemvula iyeza, bathandeka enkosini. Kodwa ngizoshesha kakhulu ngilimaze yami into. Yenzila ngisho bazalwane. Mina kahle kahle bekungasinkonzo yenu ukuthi khulume mina le. Bekuyinkonzo yami. Bemele ningicele ukuthi ngicela ukukhuluma. Manje angingicelanga, nizithathele. Izwili iBhayibheli litshengise wacela uDavide wanikwa. Ngicelile bazalwane. Haleluya. Hayi manje. Hayi imali yami nini. Engithanda imali, yazi bachaza. Naseklasini ngifuna ama-R400 uyikhokhe. Nginkani futhi. Shintsha ukuthi imali kaneni. Haleluya. Abafuna isinkwa ngizoyithatha. Haleluya. Amen. Bazalwane, ngizofunda, ngizohamba njengokusho kwezwi. Amen. Mangifunda izwi kuzokwenzeka njengoba kusho izwi. Ngesifunde Numeri 27 evesini ka-22 ka-15 to 19, masifika jump sithi 22 bese kwenzeka lokho okuzoshiwo yizwi. Ngithe mina ngikhuluma kweNsibande sengikhuluma into eshiwo yizwi, angisiyikhulume ekhulunywa uNtuli ngoba kuney'bongo zami futhi ngeke ngabensizwa. Haleluya. Khona insizwa sengazange zaqhamuka. Hallelujah. Haleluya. Nginazo nebongo sensizwa mina. Ngike ngahlabelela nomama, ngithi bani mama, ngithi utsiba, mina ngithi umaketane. Hallelujah. Haleluya. Mina ngike ngahlabelela naye epostola sonke, ngayibamba ngezandla. Haleluya. Ngayibamba ngayitsha, yathula futhi yathi tu. Iyazi naye lekhula nami. Sengisho insizwa ngezaqhathwa nami. Funda mkhulu. 27 verse 15, wehla ugcine ku-19, ujampe uthi 22 bese kwenzeka lokho okuzoshiwo izwi. Sithola umbhalo la kuNumeri 27 kulamaBhayibheli amadala njengaleli lami 168 ke verse 15, sihloko sithi ukumiswa kukaJoshua abe ngumholi. Ukumiswa kukaJoshua abe ngumholi, ukumiswa kukaThemba, uThemba athi ukumiswa kukaThemba abe ngumholi. Funda. 15 15 uMose wayesekhuluma kuJehova wathi, uJehova uNkulunkulu wemimoya yenyama yonke makamise umuntu phezu kwenhlangano ongaphuma phambi kwabo angene phambi kwabo. Ehlenyuka. Funda. Abakhiphe abangenise. Abakhiphe abangenise. Ukuze inhlangano kaJehova ingabi njengo ukuze inhlangano kaJehova ingabi njengezimvu ezingelusi. Funda. Ubani loyo? Joshua. Funda, funda. Verse. uJehova wathi kuMose, zithabathele uJoshua indodana kaNuni. Zithabathele uThemba. Indodana kabani angimazi baba. Kodwa zithabathele uThemba. Umuntu onomoya ubeke isandla sakho, ubeke. Onomoya onjani? Funda kahle. Hey, bazalwane ngiyalimala. Ufuna ukufundela abantu bezwe ngingakakhulumi. uJehova wathi kuMose, zithabathele uJoshua indodana kaNuni. Yes. Umuntu onomoya. That's good. Ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Lo muntu kumele abe nomoya wokuthula. Ubekwe nje unjani umoya wakho unakuthula? Ubekwe nje unako ukuthula enkonzweni uyaxokozela. Uthe mangalisazi ngazi. Uthe bana mangalisazi. Official. Bathi unamanga official wena vele wena uyaziwa. Mara kahle asifuni ukukhomba. Uyazi uJesu ukaba neprivacy mampostoli. Waba neprivacy, privacy yomuntu ehlonipha. Wathi uJesu behlele etafuleni, wathi la. Yeah, ukhona. Yebo. Emazi kahle. Yebo. Mama. Kodwa ngoba wahlonipha iprivacy kaJuda, bekamazi bekangamkhomba athi nawu lozomkhaphela. But wahlonipha iprivacy, wena uhlonipha iprivacy yakho. Hey baba. Noma uprofita maketana uthi ayimi bani, uthi umoya wena. Yeah, phambi kwabantu. Ungihlambalaze phambi kwabantu nabantwana bami. Ngakho awunandaba ukuthi abantwana bami balimala kangakanani. Awunandaba ukuthi umndeni wami ulimala kangakanani. Awunandaba ukuthi ibandla lilimala kangakanani. Jesus. Awuhawukeli lo mhlaba. Awuhawuki ukucabangela wena wedwa nomngane wakho. Uthola ukhuluma mshadisi. Uthe kunomngane wakho ongekho la ebandleni lase-Witness, mara usonto full gospel, mara ukhuluma uthatha lo mngane wakho nikhuluma ngomphathi ola e-full gospel noma ose-Witness, niyamhleba. Funda 22:19 bese siya ku-22 bese gogo uyasukuma ningathi waye uMoses onjani wentombazane, amagama sewayafana. Haleluya. Namhlanje sizosukuma uMoses wentombazane. Haleluya. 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 Funda. Umise ngaphambi kuka-Eliyazare umpristi naphambi kwayo yonke inhlangano, umnike isikhundla emehlweni abo. Lo muntu ozomletha umletha yini? Uzommisa phambi kwenhlangano anikezwe isikhundla sokuthi u-Archbishop. Yes. 22 funda verse 22. Sukuma mama beBhayibheli. uMose Ungisize mama. uMose wenza-ke njengalokho uJehova emyalile. Yenza njengokuba kuJehova kuyalile, sondelani kuye ngingakhona ukukhuphuka, sondelani kuye, hlabelelani nje nakubo. Oh.